jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aw shehˆ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo MIT Sunday Kaˍ laˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ hk'aw lo Kaˍ laˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ chehˇ ve liꞈ hpu yaˇ hk'a peu-eˬ 1500 g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hk'a peu-eˬ 150 g'aˇ hpaˆ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve cawˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ hui awˬ pon dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Peuˬ aˉ ve 2019 hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ haˍ tuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ a naˍ lonˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a shehˆ ve, a shaꞈ g'a shonˇ ve cawˬ maˇ jaˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve, shonˇ ve, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, chi teˇ nyiˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a caˇ chehˇ taˍ ve le. Mvuhˇ haw lonˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi te awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve le le. Nyi ma awˬ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh keu tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, MIT Sunday awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn lonˉ chi hk'e teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ awˬ pon yawˇ hui cawˇ yehˬ teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, yonˍ ve hk'aw tawˍ daꞈ, dawˇ law ve hk'aw gu pa leh, cawˇ daꞈ hui daꞈ leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw gu kawˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ teh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn lonˉ chi shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ k'ai tuˬ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te zuhˇ leh k'awꞈ caˉ leh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh zuhˇ leh k'awꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ le, nyi ma awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ keu tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ g'a te tuˬ ve lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai ve hk'e, yonˍ ve hk'aw tawˍ daꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ shiˍ tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ti lo gaˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo nyi peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ maˍ lonˉ hpehꞈ ve laˇ tsuhˇ lonˉ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ nyi peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ le, Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oꞈ-e peu peuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ te tuˬ maˇ cawˬ, a lehˬ kanˉ te laˇ paˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ hpehˇ peu cawˇ law chaw chi teˇ moˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e leh awˬ ceˬ k'awꞈ te tcuh tehꞈ yawˇ hui jehˬ daꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Moˉseˍ leh yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ mehˍ le. Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, fuiˍ teh taˍ ve iˉ mvuhˇ lawˬ k'oˆ ve le. Fuiˍ teh taˍ ve iˉ mvuhˇ lawˬ ceh tiˉ kaꞈ 600 maˬ peuˬ leh awˬ taw nu ve iˉ mvuhˇ lawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ceˇ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh maꞈ hk'e hk'a biˇ shawˍ laˇ leh awˬ hk'e leh aˉ kuˬ leh g'aꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve law k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ poꞈ piˇ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ te luˬ te sheˆ piˇ leh, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ luˬ hk'aw-a tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, aˉ te kuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ nyi pa k'o, laˇ tsuhˇ laˇ sha uiˍ lonˉ k'ai kuiˬ ca maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ ve kaꞈ, maꞈ moˍ maꞈ co lonˉ g'aꞈ luˬ chehˇ ve yoˬ. K'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ tuˬ biˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ hpehꞈ tawˆ la ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kawˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ ve yoˬ. K'ai kuiˬ maˇ cawˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ jaˇ leh Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Moˉseˍ-oˬ, nyi nawˬ te taˍ ve kanˉ hk'aˬ hk'e k'ai law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ nyi sheˍ ceˇ. Shu mvuhˇ miˬ awˬ lawn chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve hk'e k'o kaꞈ, ngaˬ hui suh k'o shu g'awˆ tuˬ laˇ sheˍ, tuˍ hpfuh cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi ngaˬ hui htaꞈ liꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ laˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a suh puiˉ law k'o lehˬ, le tuˍ hpfuh kaꞈ maˇ cawˬ le. Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ ciˉ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ hpoˆ deˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ ceˇ. Nyi maˇ yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Moˉseˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve a g'a baˬ ve le. G'uiˬsha ponˬ laˇ maˇ ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ Moˉseˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw tawˇ chi htaꞈ yawˇ yaw g'a ve le. Taˇ kawˆ k'oˆ ve le. Nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ ceˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ nyi taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yaꞈ k'aw hpaw piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve juˇ kuiˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ goˉ lehˬ ve awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˍ lonˉ htaꞈ hk'aˬ tawˆ e g'a tuˬ ve a hkaw G'uiˬsha piˇ ve lawˬ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ le, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. K'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yonˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lawˬ le. K'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw awˬ suhˉ hpaw laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ le k'oˆ k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, shaˉ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ-oˬ ceˇ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ca nyi toˇ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ tuˬ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ hpfuhˆ tuˬ ve, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ laˇ tuˬ ve laˇ caˬ shiˉ ngaˬ hui a jaˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˆ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Teˇ nyi le le caw chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ te leh beˬ piˇ-a k'o, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ g'aˇ e k'ai tuˬ ve le laˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve le laˬ, Saˍtanˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ caw chehˇ ve yoˬ ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11 leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, neˇ haiˬ teˇ hpaˍ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oˬ. Nawˬ hui lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, naˆ hoꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, mvuhˇ hpe lo chehˇ ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, haiˬ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ huˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ taˍ-oˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ htaˇ k'o hk'e le, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ caw beˬ laˇ chehˇ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ veuꞈ deh taˍ-oˬ ceˇ. Laꞈ caˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14 te leh 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A sho-eˬ chaw teˇ hpaˍ maꞈ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˆ daꞈ chaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai yuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, veuꞈ k'aˇ g'a gu hehˇ ve yoˬ le. Veuꞈ k'aˇ g'a gu hehˇ ve yoˬ. Awˬ ma ngaˬ hui veuꞈ chehˇ ve hk'e le, veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh bawˆ daꞈ kuiˬ lo k'ai maˇ hpehꞈ le. Bawˆ daꞈ kuiˬ lo k'ai tuˬ ve k'o, bawˆ daꞈ tuˬ awˬ pon veuꞈ k'aˇ ngaˬ g'a veuꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, nyi ma peu htaꞈ shu caˇ paˍ teˇ hpaˍ bawˆ peu-a laˇ ve hkaˉ ce te geh teˇ hpaˍ maˇ g'a heuˆ tuˬ awˬ pon, sho te leh te taˍ ve nyi ma peu htaꞈ hpanˍ tuˬ ve cawˬ ve le. G'a veuꞈ ve yoˬ. Cawˬ cehˬ nyi hk'a dehꞈ g'a tsuhꞈ ve yoˬ. Aˉ ca hk'e te leh aˉ poꞈ oˇ ve maˇ g'a hpaˆ tawˆ-e tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a tsuhꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuiˉ nuˆ aꞈ hk'a dehꞈ g'a htiꞈ tcuhˉ ve le. Hkuiˉ nuˆ aꞈ maˇ g'a k'ehˆ tuˬ ve, g'uiˇ tawˇ g'uiˇ laˬ te htaˇ hk'a dehꞈ yeˬ hpehꞈ tuˬ ve, hkuiˉ nuˆ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a tcuhˉ ve, maꞈ ve hkuiˉ nuˆ k'oˆ ve mehˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw teˇ to ma ve a yeˇ oˉ k'oˍ shiˍ le, oˉ k'oˍ shiˍ maˇ g'a heuˆ-e tuˬ ve uˉ tcuhˍ, sho uˉ tcuhˍ hk'a dehꞈ g'a hk'awˆ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ve laꞈ caˇ lonˉ le, aˉ htaw htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ htaˇ leh, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ caˇ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve law le. Yaꞈ sheh htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ caˇ htaꞈ veuꞈ te ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a bawˆ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve laꞈ caˇ g'a veuꞈ te ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ hk'e le, haꞈ piˇ a lawˇ g'a tsuhꞈ ve yoˬ. Haꞈ piˇ tsuhꞈ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ tcuhˉ taˍ le k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve haꞈ piˇ le, hteˇ ve cawˇ ve cawˬ cehˬ nyi htaꞈ tsuhꞈ tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ tsuhꞈ taˍ k'oˆ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ma ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, သစ္စာ htaꞈ tehꞈ k'oˆ ve le, သစ္စာ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui veuꞈ te taˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma peu htaꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, nyi ma peu htaꞈ shu bawˆ laˇ ve teˇ htaˇ maˇ g'a heuˆ la tuˬ ve htaꞈ tuˬ ve, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ tcuhˉ taˍ le k'oˆ k'o, hteˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Hteˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ te taˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hkuiˉ nuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkuiˉ nuˆ a yeˇ uiˍ a. Hkuiˉ nuˆ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ tcuhˉ taˍ le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ce. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh k'ai g'a ve hkui sheh teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Awˇ maˬ teˇ maˬ chaw htaꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'oˆ k'o, daiˇ lawˇ le chi hk'e te g'awˇ leh htaꞈ tuˬ ve, htaꞈ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, caˇ paˍ teˇ hpaˍ aˬ miˍ te leh awˬ hk'e leh, aˬ miˍ bawˆ te a leh, lehˬ hkaˉ ce teˇ hpaˍ bawˆ peu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a leh htaꞈ baˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ce le. Sheˍ yoˬ, maꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'o, htaꞈ tuˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ taˍ le k'oˆ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yonˍ tcuhˆ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui vawˆ taˍ tuˬ ve, veuꞈ deh taˍ tuˬ ve, loˍ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ leh awˬ lawn ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ sho uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve leh, aˉ htaw tehꞈ tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui veuꞈ deh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi ma teˇ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ sheh k'oˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ ha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve law. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te hawˆ te biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ce le. Bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shehˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ heh ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shehˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shehˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, dawˇ law ve hk'aw gu paˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu paˍ ce. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 11, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e gu laˇ chehˇ ve le naˍ tehꞈ ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ le. Liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, AD 586 te leh 536 awˬ kaˬ lo le, Yeˍraˍmiˆ yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ yuˬ la ve yoˬ. Ca bawˆ yuˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ ve jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ laˬ leh awˬ hk'e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh awˬ hk'e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ te teh taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ te luˬ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ venˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ le k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh ti mi te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ teh taˍ piˇ leh awˬ pa awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh shu ceˬ g'a k'awꞈ te ve le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hkanˍ caˇ leh k'o, chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui aˬ haꞈ shaˉ la tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai peuˬ. Te luˬ te sheˆ ve a yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Maꞈ htaꞈ pa taw leh luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ yawˇ hui g'a hkanˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo naˬ ve yoˬ. Lehˬ hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a te ve, shu nyiˉ te baˆ te ve piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ g'aˇ yuˬ jaˇ k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve yawˇ hui lehˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ kaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ, dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hui chi hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ yaw piˇ ve lawˬ le. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ ceˇ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui g'a daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ teˇ caˉ hto piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi maˇ te mehˉ lawˬ mehˍ le. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˆ g'a tuˬ ve G'uiˬsha chi a hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chaw Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 29 ka naˉ 9 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, law chehˇ leh dawˇ law kuiˬ oˇ ve biˇ la tuˬ, law chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ a ve law k'oˆ ve le. Hk'e le ceh dawˇ law leh hk'e ceh chehˇ a k'oˆ ve maˇ heˆ law. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha chi tawˇ hk'aˬ hk'e piˇ le k'oˆ k'o, chehˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh chehˇ taˍ-oꞈ k'oˆ ve le. Hko kaꞈ hk'a dehꞈ te caˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ kaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ daꞈ. Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ. Yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ chaw chaw kaꞈ k'awꞈ heuˆ daꞈ leh yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, nawˬ hui lehˬ uiˍ la maˇ la ve htaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui a chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˇ biˇ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, dawˇ law taˍ ve awˬ ti lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, te chehˇ taˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a le dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo g'a toˇ chehˇ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ piˇ leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ a ve awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ nyi awˬ kaˬ lehˉ lo, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma luˬ jaˇ ve le. Yawˇ ve saˍ laꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ shu dawˆ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ jaˇ ve chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ k'a la hpehꞈ leh, hk'aˬ hk'e g'a te g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ shehˆ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, k'awꞈ teꞈ tu la leh ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ hui g'a ve pa taw, dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh yawˇ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, suh htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ toˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui peˬ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, cawˇ daꞈ hui daꞈ leh ha taˍ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo gu k'awꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve nyi ma a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yaˇ hu tuˬ ve, yaꞈ k'a haꞈ shaˉ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ kaˬ lehˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ caˇ leh gu k'awꞈ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, gu k'awꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ka daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hui daꞈ leh kanˉ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui tawˇ yaw daꞈ ve k'awꞈ taˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Awˬ moˍ shawˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve taˇ te k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ yaw daꞈ ve k'awꞈ daꞈ piˇ. Nawˬ teˇ hkawˇ ngaˬ teˇ hkawˇ taˇ te chehˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ te tuˬ ve kanˉ lehˬ, ceh daꞈ cehˇ hawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ la uiˍ la ve kanˉ htaꞈ teˇ geh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ piˇ. Awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve taˇ te chehˇ k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ moˍ ngaˬ ve awˬ moˍ taˇ te chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Daꞈ la biˇ la piˇ-oˆ. Dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai ve lehˬ, naˍ baˬ teˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hui daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu kawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ a poˍ ehˉ teˇ maˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ shuˉ kaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ pehˇ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ le. Pehˇ teˇ moˍ chi pehˇ g'uiˬ shaw hpoˆ shaw hpoˆ leh, pehˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh naˍ leh pehˇ g'uiˬ yuˬ caˇ laˇ ve law ceˇ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ shaw hpoˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ shaw hpoˆ leh teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui chi hk'e te laˇ pa taw pehˇ teˇ hpaˍ cehˬ daꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e teˇ te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'e G'uiˬsha ca hto piˇ-a k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ pehˇ oˇ ve teˇ moˍ chi G'uiˬsha geh k'ai leh ca hto piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ meh ngaˬ hui pehˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ yuˬ keu leh awˬ hk'aw leh g'a caˇ la yoˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi laˬ leh yuˬ tiˉ yuˬ caˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ g'a ha k'aˉ jaˇ leh, aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, pehˇ teˇ hkeh le le htaꞈ awˬ viˇ keu piˇ-a ve ceˇ le. Awˬ viˇ keu piˇ-a ve yoˬ. Hk'e te leh G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ shaˍ piˇ le k'oˆ k'o, pehˇ teˇ g'uiˬ-oˬ, nawˬ hui a laˬ awˬ viˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu laˇ ve yoˬ. Awˬ viˇ chi lehˬ, nawˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ la ve, nawˬ hui htaꞈ ca te luˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui awˬ hpui awˬ hk'aw lo juˆ daꞈ tuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui awˬ hpui awˬ hk'aw lo cheꞈ daꞈ tuˬ keu-a laˇ ve maˇ heˆ mehˍ ce. Lehˬ, awˬ pa lonˉ la ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ taˍ ve yoˬ ce. Chi pa taw, pehˇ hpoˆ hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve lehˬ, laꞈ shawnˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hui daꞈ leh ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ moˍ shawˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ juˇ daꞈ leh, hpaˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ naˬ tuˬ teˇ g'aˇ te tuˬ maˇ heˆ tehꞈ, teˇ geh pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ naꞈ ve yoˬ.